Willkomme bei Auto Review X, mega schön, bisch hüt wieder dabei. Max dir bequem, denn hüt taucht mir richtig tief ins Fahrzeug zu. Wo nich nur es Auto isch, sondern e Lebesfühl. E Statement und e rollende Demonstration vo purer Kraft. Mir riede über de 2026 GMC Hummer 4x4. Es Fahrzeug, wo vo Anfang a klar macht, dass Kompromisse kei Option sind. Das isch kei SUV, kei Truck im klassisch Sinn, sondern es Hightech Offroad Monster, wo die Grenzen vo dem, was hüt möglich isch, komplett neu definiert. Wenn mer de 2026 GMC Hummer zum erscht Mol sieht, passiert eppis ganz Spezielles. Me bleibt automatisch sto. Egal ob auf'm Parkplatz, auf der Strass oder im Gelände, de Hummer zieht alle Blicke auf sich. Die Front isch brutal breit, hoch und massiv. Es durchgängige LED-Lichtband über de Grill wirkt futuristisch und aggressiv, aber trotzdem sehr sauber integriert. Es beleuchtete GMC-Logo i der Mitte signalisiert sofort: Das isch kei gewöhnlichs Auto. Das isch Macht auf vier Räder. Die Karosserie vom Hummer isch e Liebeserklärung a Kantigkeit und Robustheit. Kei runde, verspielte Linie, sondern klare Flächen, scharfe Kante und massive Proportionen. Die riesige Radlauf beherbergt Offroad-Reife, wo man nach Militärfahrzeug als nach Serienauto aussehen. Die Bodenfreiheit isch enorm, und mit jeder Perspektive merkt mer, dass de 2026 Hummer 4x4 für es Extrem baut wird isch e Highlight, wo de Charakter vom Hummer perfekt widerspiegelt, sind die abnehmbaren Dachpaneele. Mit wenig Handgriff chasch s Dach entfernen und hesch s Gefühl, du sitzisch im offenen Offroad Bolide. Wind, Natur und Umgebung sind direkt spürbar. Das isch Freiheit pur, vor allem im Gelände, i de Berge oder bei Abenteuertouren fernab vo der Zivilisation. Steigt mer i de Innenraum, passiert de nächscht Überraschungsmoment. Trotzdem brutal, kompromisslos aussehend, empfängt dich s Interieur modern, hochwertig und extrem technologisch. Honda, ach nein, GMC hat da kei halbe Sache gemacht. Die Materialien sind robust, aber sehr edel verarbeitet. Dicke Griffe, gummierte Flächen, Metallelemente und verschraubte Details geben dem Ganzen e Industrie-Look, wo perfekt zum Charakter passt. S Cockpit isch voll digital. Vorm Fahrer befindet sich es grosses Display, wo alle wichtige Infos anzeigt. Vo Geschwindigkeit über Reichweite bis zu Offroad-Daten wie Neigungswinkel oder Höhe. De zentrale Touchscreen isch riesig und reagiert extrem schnell. Hier lässt sich fast alles steuern: Fahrmodi, Allradsystem, Kameras, Navigation und natürlich die Multimedia-Funktion. Und ja, die Kameras sind e ganz grosses Thema beim 2026 GMC Hummer 4x4. S Fahrzeug isch rundum mit Kamera ausgerüstet. Sogar unter em Auto. Du seesch auf'm Display exakt, wo deine Räder sind und was unter dir passiert. Im Gelände isch das Gold wert. Steig, Berg oder Hindernis chine präzise eingeschätzt wird, was es Offroad-Fahrer sicherer und kontrollierter macht. Der Platz im Innenraum isch gigantisch. Vorn hesch es Gefühl vo absoluter Kontrolle. Die Sitzposition isch hoch, übersichtlich und sehr bequem. Die Sitze sind breit, gut gepolstert und perfekt für lange Strecken. Hinde hesch o extrem viel Platz. Erwachsene sitzt locker, ohne Kompromiss. Das isch kei Showcar, sondern es vollwertiges Alltags- und Abenteuerfahrzeug! De Kofferraum isch riesig. Egal ob Campingausrüstung, Offroad-Tool, Velos oder sperrige Lade, de Hummer schluckt fast alles. Und falls das nich langt, chasch immer noch eppis oben oder hinde drunge. De 2026 Hummer 4x4 fragt nich die Was du transportier Watch, a isch bereit. Jetzt chemmed mir zum brutalst Teil. De Technik unterm Blech. De 2026 GMC Hummer 4x4 isch elektrisch. Und trotzdem oder grad drum isch er so extrem. Je nach Ausführung red mer vo Leistungswert über 1000 PS. Das Drehmoment isch praktisch sofort da. Kei Turboloch, kei Verzögerung, nur pure rohe Kraft. Wenn du Gas gisch, drückt dich de Hummer brutal i de Sitz. De Sprint isch absurd schnell für so es riesigs Fahrzeug. Das Ganze passiert fast lautlos, was s Erlebnis no intensiver macht. Es isch e komischi Kombination aus Stille und Gewalt. Wo mer so i keim ander Auto erlebt. Im Gelände zeigt de elektrische Antrieb seine Stärke. Jedes Rad wird individuell angesteuert. Traktion isch immer da. Ob Schlamm, Fels, Schnee oder Sand, de Hummer zieht kontrolliert und souverän durch. Mit verschiedene Offroad-Modi passt sich s System automatisch de Situation an. Besonders legendär isch s Crabwalk-System. Die Räder ziehn sich diagonal steil, sodass de Hummer seitwärts fährt. Das hilft enorm bei enge Passage, schmale Wiege oder schwierige Manöver. Und ehrlich gesagt, es macht o eifach brutal Spaß. S Fahrverhalte auf der Strasse isch überraschend komfortabel. Klar, de Hummer isch gross und schwer, aber s Fahrwerk schluckt Unebenheit locker weg. Auf der Autobahn fährt er ruhig, stabil und sehr entspannt. Die Lenkung isch für so es Monster erstaunlich präzise. Die Reichweite isch für en elektrische Offroad-Gigant beeindruckend. Je nach Fahrweise sind über 500 Kilometer möglich. Mit Schnellladetechnologie isch o längere Strecke kein Problem mehr. Das macht de Hummer nich nur zum Spielzeug fürs Wochenende, sondern zu em echt nutzbares G. Bei der Sicherheit isch de PS GMC Hummer top modern. Assistenzsysteme wie adaptiver Tempomat, Spurhalteassistent, Notbremsassistent, 360 Grad Kamera und viel mehr sind Serie oder optional verfügbar. Trotz seine Grösse fühlt sich de Hummer sicher, kontrollierbar und sehr souverän an. Am Schluss isch de 2026 GMC Hummer 4x4 sicher kei Auto für jedermann. Er isch gross, schwer, auffällig und teuer. Aber er isch ehrlich. Er probiert nich, ökologisch brav oder unauffällig z sei. Er zeigt, dass Elektromobilität o extrem emotional und kompromisslos chan sei. Für Auto Review X isch klar, de neue GMC Hummer 4x4 isch kei Trendfolger, sondern e Pionier. Es Fahrzeug für Leut, wo mehr wend als nur vo A nach B z fahr. Er isch es Erlebnis, e Maschine und e Statement. Und genau drum isch er ein vo de beeindruckendst Fahrzeuge, wo mer 2026 chind erleb.